Sir, teni ahin, chule executive ho, chule members ho jouse, Tintong Station, Dangpijang, frontline a kona hung kalsong a kei ka inneipi ka chapa, chule ka u teni thalheng in nabonchauvin ka ngailut le ka jana salam kahin peuvin ahi. Kum 1992 a pat a 97 sunga Shillong a themjil in kana um in, kum 1990 kum class 9 kasim a kapenthah ni a Pathen thu jil ding lungthim kana nei pa chu Kuki Worship Service Shillong in nasatah in eisuhpilhing in, chua kon chun ka graduation kichai in United Theological College Bangalore a BD kana chai in, KWS Bangalore ahin, Delhi a jong pastor ministry experience kanei toh kilhon chun Care Force International a jong pan kaga la in, school ministry alou thei louvin kahung involve lhon in ka inneipi toh. Ahinla ginchat lou le gelphah lou hel a tuchung boina hin school chu frontline a um ahitah jeh in chapang jong um be talou, hop nga, hop khat ham bou toh kisin a kaum tauvin. Hiche dinmun a chun kachapa ding hi kagel le, kakikhenpi nom lou vang chun, kikhenpi ding dinmun in kagel lhon in. Last hour a chun, alou thei lou hin Shillong kahin dar un, admission ho kichai nung in jong, lamkot Pathen in eihonpeh uvin kachapa jong lai boarding a hung um thei in. Hijeh chun, kaumkhompi sunga Pathen thu hi akhatna pen a, chapang khoukhahna dinga kakoi ahi chu, atilkhou jingna dingin ken jong Bible chang kahin simkhompi nom in. Ka school ministry a chun Pathen thu hi akhatna in kakoi uvin. Ahilou lam tahtah gel jong aum jin ahinla, Pathen natohna pan kilah ahi ti kigel jeh chun Pathen thu a nasatah in kibulphu in. Gollhang Paolenlal Kipgen, ahen alai jong um mai thei intin. Ama chu kei dinga muchi masa loi hung hitan. Chubang chun kachapa jong hin, kum 9 alhin, tuhin 11 ahin. Kum 9 alhin chun Psalm number 119, chang 1 a pat a 176 mi lungchin in ana putan, English a jong, eipao a jong hichu chu kabutsah jingin. Chuchu hoilai kona kana jil ham tile, Bible College a kajil jong ahipoi. Chulai Shillong kihung lhun a unau camp hoa kijao le, Bible quiet time nei ding ho, Bible studies nei ding ti ho chu nasatah in kei le kei chu kana kikhoukhah in. Chule Bible chang jong hi atam thei pen a by heart ding ahi ti ho khu kana gel in. Ken jong Bible pumpi a achang tam pen ahi jeh chun botlhuh tei ding kagong in Shillong a vang chun kana jou pon. Ahin Bible College kaumna mun a chun 2000 kum chun Pathen lungset in kana by heart in. Chubang chun kacha hin, ahilou le chapang kasin hon, Pathen thu chu ahet phot phot le, khonung le amanchah theina phat um ding ahi ti chu kei tahsan le chepi khat chu ahin, kiphat lam um jin tampi hun sim hon pong kating, chang 20 chan hun sim hon ing kati. Psalm number 119, chang 1 a pat a chang 20 chan. Alamlhah nolna bei mi, Pakai danlhu a chon jing chu alhing nom e. Pakai hettohsah jouse jing a, alungthim pumpia Pakai holpa chu alhing nom e. Adihlou bol louva, Pakai lamlhah jui jing jong anunnom e. Pakai in athupeh chengse dan ho chu chingthei tah a nep ding min ape. O he, kachon lamlhah jouse hi, nachondan ho chu kakitup pou le, chutile jumna kamu lou ding, nathupeh jouse kabatbat jeng ding ahi. Nachonna dan dih ho kasimdoh tengle, lungdih pua nangma kavahchoi ding nahi. O, neidalha kit hel hih in, nachondan jouse nit nange. Gollhang chu itile achonna theng thei a, nathu toh kitoh a kituh tang thei ding ham? Kalungthim pumpin nang kahol jinge, nadanthu a konin neivamangsah hih helin. Kalungthim a nathu kakhol jingin, nang douna kachonset louna ding kakoije. O Pakai, nangma nunnomin, nachondan jouse neile. Nachondan jouse kakamin kaphongin, lei kile pelin kaphong jele. Mi hao teng akipa bangin, nahettohsah chengsea kei jong katha nomin kakipeh e. Nathupeh dan jouse gel jingin ting, Nalampi jouse kavet jing ding ahi. Nachondan jouse kakipapi ding, nathusei kasuhmil lou ding ahi. Nalhacha hi lolhing tah in neibol in, kahinna nathu kanit jing nading. Kamu theina ding kamit hahsah in, nadan thua thil kidang kamu theina din. Leiset a khopem bou kahi, nathupeh chengse chu neipeh in. Phat tina chondan ho kingaichat jeh in, kahinkhoa isang pai ding kahitai. Pathen in atheng sim nau phatthei boh. Gal le tol laiya ilung aleng in. Nehemiah bung 1 chang 1 a pat a chang 4 chan ana simkhom u hite. Athupi, Jerusalem khopi dia Nehemiah taona. Halakia chapa Nehemiah thusei ho chu kum 20 lhing kum, Chislev lha sunga keima Susa khopi sunga kaum laijin, kasopite lah a mi khat Hanani kitipa chule Juda gam sunga hung kondoh mi phabep ahung uvin, ken jong amaho sohchanna a kona jamdoh a Juda mite ahingdoh ijat mong mong hiuva chule Jerusalem khopi chu itobanga um nam tia kadong e. Chuin amahon jong kajah a aseijun, sohchanna kona hung jamdoh a ahingdoh khulam gamkai sunga cheng ho khu agenthei lheh jeng uvin, chule jum le ja athoh thoh jeng uvin ahi. Jerusalem kulpi pal lah akivolhu gamtan, chule akelkot jouse jong meiyin akavamsoh tai atiuve. Hiche athusei ho hi kajahdoh phatnin kei jong katouvin kakap paijin, nisot tah kalung hemhem jenge, chuin ken jong an kangolin, an kangol ngol jengin, van Pathen angsunga katao tao jeng tai. Athutheng simdohna val thuneipan phatthei bohpeh tauhen.